Караков Ананий Архиповичтең чӧрчем. Ананий Архипович, чоохтап пиріңер, сірер Ӱс-Чул аал пазы хайдағ чылларда полып тоғынғазар? 1999 чылдаң 2003 чылға кире полғам. Сірер аал пазы полчатхан тус аразына пістің тӧстегі аалларда хайдағ чахсы киректер иділ парған, аннаңар чоохтап пиріңер, кемнер сірерге полысханнар, оларның аттарын адағлап пирерҷіксер. Ну, пастап, наа тоғынчаңда, 99 чылда Верхтёй аалзар алдыра, Хут хыриндағы тӧӧдегі мосты пӱдіргебіс. Ол сағам турчатхан мостыны ба? Я, ол мостыны, а мына пу кӱннерде капитальный ремонт иттілер. 25 чылға гарантия пирген полған ол мостыға. Лента кискебін анда ол мостының. Ам пір чыл читіре турбин салды, 24 чыл ирт парған. Но нименең полар сағынчам. Аның чам атап ағас тартылар тайғаны, тайға ӱретчелер же. Я, я, я. Ағас тартып, аны ол мосты ниме ит парды, а то кілебес, ама киле. Хайдағ машиналарға рассчитанный ол мосты? А ол лесовозтарға рассчитанный полбаан. Аны ниме пілгеннер, я, и андағ даа полза, піди ол ағастар тартханнар ол тахта же. А пілбинче, хайди пілбестер, пілгеннер. Піле тура иди полчалар. Но пістің амғы тоғынчаң глава тайғаны ӱретчең ӱчӱн тура полып, аның главаға азығ полған же. Аның сығара, мин сағынғам, ол ағасты тохтазырыпчаң, а брег тоже тиктең полған, тохтазырыпчаң, мында сход иткенде мында. Ам как тартхан, тартча ама кире. Пір кӱнде тохтабаан, я, ол ағасты килген. Я, тохтадылбаан, ещё хоза тартысханнар аны. Нинҷе чылға читіре тартып сыптылар да ирткен чылда? 30 па, нинҷе? Пілбинчем аны, ханҷа чылға. Но пілістіг. Сірернің туста паза хайдағ киректер иділ парған, аннаңар идӧк чоохтап пиріңер. Верхтёйде совхоз школа пӱдіріп пастаан полған. Ну, брустаң, ағастаң. Чарымына кӧдір салып, нимеге, тастал парған полған. Ну, совхозтарда полысханда пӱдірбин сыхханнар. Анаң ол изел сыххан полған. Анаң мин глава пол тоғынчатханда, Лебедь тоғынчатхан полған глава пол. Аха, республика пазы пол, я. Лебедь. Асхыста мында районный глава Ахпашев полчатханда. Андар нинҷе-нинҷе хати кіргем, пістің мындағы нимелер идердеңер чағында чох полған олардың планда, районның планда. Анаң мин тем, пӱӱн, тіпчем, нимезе парам, Лебедьсе парам. Я. Хомзынмаң, тим, сірерді азыра зекіп парчазың. А, кирегің киліспес, тедір. Я, ниме чарабассың, тедір, анда пар, республиказар парзаң. А оңдайын тапхам, заведующий школа анда Ушакова Валя полчатхан. Но ол нимеге, ам даа изен, ам даа чуртапча. Я, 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 кӧргем мин аны. А ол совсем иргі школа полған, нимеге, хаҷан-хаҷан ох пӱткен. А прай уже стенелер, потолоктар тулап сыххан полған. Анаң мин аны Ушакова тоғазып алып, чӧптеем, ниме, син аны, тіпчем, техработниктерге кӱрҷектең, тіпчем, хырдырып, стенелерін, потолоктарын, нимеге, хомай кӧрінзін, тіпчезі. Ӱнетін ме? Я, ӱнетін, ӱнетін. Анаң Виктор Фёдорович, танымча полза, я, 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 ӱгретчі полған, я. Ол, я, ол сомға суурҷаң полған за. Аны апарып, сомға прай суурдыр полғам, ол школаны. Анаң школаны аварийный. Сайыл пар итіп, итіп кізер, я, пу парча. Я, сайыл хорғыстығ анда мындағ ит. Анаң суурып ал, алды сход итіп, подписьтер чыып алғабыс, что ол анда хомай школа, подписьтер чыып алғам, анаң письмо тимнепскем Лебедьтің адына, анаң Штыгашевтің, Верховный Советтің адына и депутаттың Торосовтың адына, что андағ ниме, титульный нация чуртапчатхан чон, аал, аның ӱчӱн, может, піске ахча полтың, школа пӱдірерге полыс пинче полызар. Андағ письмо пазып алып, ӱс чӧр ызыбысхам карточкаларын, письмоларды, подписьтерді. Кемнерге ысхазар? Депутатха Торосовха, анаң Верховный Совет Штыгашевха и Лебедьха, глава правительства. Арса, амғы аал пазына ідӧк Карл Маркс хыринда ниме тахта мосты кирек, тӧс суғ кизіре. Арса ідӧк ниме пол кӧрерге кирек. Анаң ахча сразу тасти пиргеннер піске. Ол школа пирген. А ол тахтадаңар чоохтаза, ол Карл Маркстағы тахтаны итірерге тоже кӱстенген полғам мин. Ну и чолды, Карл Маркста чол итірерге. Чӱлдең сығара, ниме же, чахсы оныхча. Ӱнетін андар алдыра депутаты Торосов хада, и министр дорожного хозяйства анда даа Волков полған. Волков хада ӱзӧлең чӧргебіс андары. Алды сход иртіргем, анаң чон отказ сабысхан, а ол туста мал оғырын айнадың парчатхан, анаң ара оғыр кірет. чаратпааннар. 2000 чыл полған. Ойнағалы піске чазағ кис чӧрҷең, мосты ит пиріңер, хаңаалығ кис чӧрҷең. А ойнағы машинист полбас иди. Но чолдың кирегін Волковты анда кӧмес сыйлап, аны Волков сӧс пирген, полыс пирем. Чоғына турыстыр кізі полтыр. Волков транспорт министрі полған кізі, я, Лебедьтің тузында. Я, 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 я. Чоллар, транспорт министрі полған. Анаң пір-ікі неделя иртпин бригада ызыптыр, проектировщиктер, таблетка УАЗикте килгеннер. Анаң мында оларды чӧлдегі интернатта чуртатхам. И анаң олар анда мында прай чуртааннар, ол ниме, прай проект итіп, Сызахынзар, Кызласов саринзар парарға чолды. И Чахсы-Хоных, Карла Марксар. Так проект хоостыра. Анаң ол чоллар иділ парған. Лыссы нимес, ол чоллар чох полған за мының алнында. Чох полбаҷаң полғаннар. Ол чоллар ит парған. Ам грейдер чӧрче, аарлапча прай аны. Сірернің туста иділ парған чахсы чол, пірее кізілер ам піди ибірче чӧрбин, ӱчӱле пір Кызласар парчалар за. Я, иди чӧрчелер ам, а піди чол чахсы же. Анаң Чахсы-Хоныхтағы школаны пасталған, школа андох иргі полған. Ол школа. Анда директор, заведующий Августина Николаевна тоғынған, ол ам даа изен, хазых, олар прайзы пілчелер хайди. Олох Верх-Тёяда хайди иткем, олох оңдайнаң иттіргем анда. Хатап идӧк сомға суурып, идӧк прай. Прай республиказар идӧк ызыбысхабыс. Анаң ахча тасти пирген республика. Анаң ол школа пӱдіріл парған. Аал пазы поларға сидік полған ма ол туста? О, уғаа сидік полған ол туста. Чарым чылға кире чал ахчазы тӧлебеҷеңнер. Пенсиялар тӧлебеҷең. Анаң детский ахчалар тӧлелбеҷең. Сидік полған. А пірдее транспорт чох, чазағ чӧрҷем, сельсоветтің пірдее нимезі чох полған ол туста. Машина чох полған, я? Ну, я, машина чох полған, а чазағ чӧр. А район пазы ол тустарда кем полған, Асхыс аймааның пазы? Анда даа Владимир Ильич Ахпашев полған. Сірер анаң хада пір чӧптіг тоғынғазар? Минің мағаа чоохтазаң, анда кірзе, пірееде чарымар час одыр салҷаң аның кабинетінде. Секретарь даа пірееде хачы, ниме, ну, ниме дее чоохтазар. Ал мағаа, піди, кізінің мағаа чоохтазаң. А полызарға пірдее пістің аалдағы чон, Учкулинский советтің нимезіндегі чон, анаң тоғыра голосовать полған полғаннар за. Пістің мында Сарыжаковха голосовать полғаннар. Анаң против полғаннар. Анаң ары ол пістері хынмаҷаң піске. Полызарға хынмаҷаң. Ол анда даа район пазына парған полған. Ахпашев нимедең. А соонаң ис полбаан ол. А піс сің тӧдегілер Сарыжаковха голосовать полғаннар кӧбізі. Ахпашевха асхынах полған. Ана район пастары кӧрчелер, я, табылар соонаң хайдағ аалларда, хайди оларға ӱн пиргеннер, я, анаң идӧк полысчалар, я? Но иди полҷаң полғаннар. Но чоохтады, иди чоохтанминчалар, а иділче дее иди. Я. Чуртаста даа иділче иди, иди иділче. Сірер хаҷан анаң аал пазы полбин сыххазар, ноға ікінҷі хати, ниме, табыларда араласпаазар? Ікінҷі нимеге мині чӧпчееннер маттап. А мин позым чаратпин салғам. Тоғынарға анар полған. Мин хаҷан даа, ниме, давление андағ ниме танымаан кізі полғам. Анаң давление сых килген. Ипчілер маттап, кізінің нимезін, ниме итчеңнер зе. Детскийлер тӧлебинче. Ол туста наа ла ниме алысчатхан полған зе, закон алысчатхан. Детскийлерді районға пирібіскеннер зе. Наа ниме азыбысханнар, ну, организация тирге, соцзащита чізе. Аха. Ол анда даа мының алнында соцзащита чох полған зе. А ахчаны, детский ахчаларды сельсовет алҷаң, сельсоветтең сығара ӱлеҷең полғаннар. Анаң мин глава полысханда, ол закон алыс чӧрібіскен, піске пирбиніскен ол ахчаны. Соцзащита, а соцзащита наа ла тоғынчалар, тоғыстарын чахсы пілбин. Сыбыра олардаң хырысчазың. А мында килзең, ипчілер, палалар килчелер, анаң сӧклепчелер, харғапчалар, сині тоғынғанда ахча пирбиністің, детский пирбиністің. Вот, анаң сидік полған уғаа. Чон ам даа ӱгрен полбинча, я, пасха чирдең ахча пирілчеткенін сизінминче. Я, чонның оңнап полбинча, чоохтап пирчезің, иди, чо, пу кізіні хомайлапчалар. Но пістің тадарларға ӱр читче, орай читче, наа ниме. Я, я. Анаң даа пасха нимелер кӧп идерге киліскен, чӧрге матап киліскен. Садик пістің 6 чыл суғ ату пір тусхан полған, тоғынминчатхан полған. А ол садикті кем пӱдірген, хайдағ чылда пӱткен ол садик? Ол совхоз тузында облсовпрофтың ахчазына пӱдірілген полған, областной профсоюзтың ахчазына полған. пӱдірілген ол садик. Хайдағ чылда пӱт парған полар ол? 80, 90? 80 хайдағ-да чылда, мин ам аның даа тустым. 6 чыл уже тоғынминчатхан полған, а мындағ государствода мындағ чуртас парчатхан, пу старым пілчезер хайдағ чыллар полған. Нимеге, аннаңар ол 6 чыл тоғынмаан, суғ ту пір тӱскен полған, отопление чох. Иди полған ох, я? Я, тек аның нимеге отопление чох полған, аннаңар ол суғ ту пір тӱскен полған. Ағаа котельный мин иттіргем, нимеге. Тоже ахчаны республикадаң Торосов, Торосов мата полысхан, депутат. Мына сыбыра сурынчам, я, полыс пиріңер. Ди, ди, ди. Анаң ол анда, нимеде, Ағбанда ол нимеге ахчаны кӱстенҷең піске полыс пирер. Так ада тоже пірдее суғ ту пір тӱскен. Самойловны нимеге суғ тупчам, пірдее туппинчатхан. Анда тоже аның котельный ох иттіргем электрический. Мин ох глава полчам иттіргем аны. Индіскі тӧӧдегі средний школаны тоғындырбасха итчеткен полғаннар, чабысхан полғаннар. Отопление чох, ту парар. Электрическое отопление иттіргем. Анаң ал халчазар, я, Индіскі тӧӧдегі школаны? Я, анаң школа анаң тоғынчатхан. А то ана отопление чох, тоже нимеге, но сурығда тӱскен, тоғынар, тоғынмас ол школа. Ол школа хоостыра кирек хайди-да хынығ парча, Индіскі тӧӧ ӱс аал чӧбіне кірче. Оларның анда школа пар. А вот ол школа, Ущинский школаның филиалы полбинчатыр, но ноға иди пол парған полҷаң? Аны алыстырылып чӧргеннер, пастап мин ат тоғынчатханда, кічіг школалар, пу начальный школалар, прай сельсоветтің холында полған, ахча сельсовет пастыра алҷаң полғаннар прай. А Ущинский школаны районға пирібіскеннер соонаң. Анаң ол уже районо ағаа, нимеге, прай ахчаны анаң сығара пол парған. Пола-пола килгенде, но мин уже тоғынминчатхан полғам. Кічіг ааллардағы школаларды районға ох пирібістірлер. А мин тоғынчатханда олар прай сельсовет пастыра полҷаң полғаннар. Клубтар тоже прай полған, сельсовет пастыра полған. Прай оларға чӱгӱр килчең, тоже, нимеге, отопление кирегіне сидік полған прай даа школаларда. Ирткен чылларда отопление алды, пілчезер ам хайдағ, я, пір система. А андағ даа полза, клубха ниме чылығ читпинче. Ол саба система кирілген полар, я? Ну, саба иділ парған полар хайди-да. Алынҷа идер кирек полған аны. Полған на тураның позының нимезі полар кирек, я, котельная. Иди полғанза чахсы поларҷых. Тузалап пирділер, европейская, мындағ оңдай система килче, ам прай чардыхандыра полар, а Хакасияда, Ӱс-Чӱлде ол пастағы андағ, тіпе, тлат хабар матап полған, а сында мына тус кӧзіт пирді, клуб соох, чылығ читпинче андар, интернат тоже пірееде соох пол парча. О, интернат чоохтаза, интернаттың тоже суғдың сидік полған, андар суғды мин тоғынчатханда, мин ох иттіргем, андар суғды иттіргем. Суғ чох полған тоже интернаттың алынҷа. Кӧп ниме идерге мағынғам. Ещё 8 чылға парарға кирек полған. Ещё кӧп ниме ит аларҷыхсар, мин сизінгенде. Ӧӧркі чӧп депутаты Торосовнаң хада пірге тоғынған полтырлар. Вот оларнаң хада тоғынарға кирек, оларны хаҷан даа сӱртіп чӧрерге кирек, я, албазына. Торосов хада даа, хада тоғынчам, мынаны сразу андар айланчам. Итчем полыс нимеге. Аның ӱн ахчаларды ол тігде Ағбанда хайди идерге, хазах тілі чоохтаза, пробивать полҷаң ахчаны. Ӧӧркі чӧптің халғанҷы сессиязы ирт парды пу айда че полған, и анда ниме депутаттар пірее ааллардағы школаларға ниме полызар, Хакас чирінде пазылых полған, хығырғаннар ба, андағ-мындағ школаларға ниме анда полызығ парча, а пістің ниме столовая школада корпузы пӱтпинче. Аны идӧк кӧдір поларға чарир, я, ол сурығны? Ноға чарабас? Ол школада анда столовая полғанза, а ол аны саба ит салып, фундамент саба ит салып, ол грибок ачырт, по-моему, ит парған. Ниме, ана сайыл парған ол. А столовый корпузы пасха корпустардаң ниме соонаң арах пӱдірілген ме, хайди, ноға столовыйда ниме грибок пол парған, а спортзалда анда хайда-да пасха черлерде чоғыл ол. Олар пурун пӱдірілгеннер зе. Столовый полза, хайға соонаң пӱткен ол. А пу школа, спортзал 61 чылдох пӱдірілген. Аны кем депутат полғанда, Антонида Павловна ахчаны ол ағаа пробивать полған. Анаң ол школа пӱткен. А столовый ол соонаң ағастаң иділген полған ол. Брустаң иділген полған соонаң. Чебокчинов директор совхоза полчаң тустарда пӱдірілген ол. Аның фундамент саба ит салған, найнапча мин. Грибок чіпскен, анаң іріктепскен, анаң сайыл парған ол. Ам хайди полар, хайди аны піске пӱдір поларға? Школаға столовый кирек алынҷа. Аны пірдее сидік ниме кӧрбинчем. Рецепт чоохтап пиріңер амғы ӱлгӱлерге. Но школаларны хайди пілерге, чоохтадым за, как говорится. Иди идерге киліскен, нимеге. Посха ниме аларға киліскен, чым за Верх-Тёзьк школаны чаабысхам, аварийный итіп. Медпункт сағаа ӧскен, а медпункт анда Верх-Тёзьде кічіҷек ле медпункт, анда палалар анда ӱгренгеннер. Анаң комиссиялар килче, кӧрчелер, хайди кічіг чирде ӱгренчелер. Анаң, но республика анаң ахча пирібіскеннер. Ну вот там, махтапчам. Там Воронин депутатха пазох сірер поларға сағынча. Воронин сірерні кӧңніңерге кірче бе, позының депутат полғанына чіли же? Анаң хада тоғынарға киліспеен, мин аны чоохтап полбаспын. Мин Торосов тузында тоғынарға киліскен, анаң хада. Торосовтаңар пасхағаннаңар аны нимеске чараспин. Анаң сығдыраткем. Торосов маттап полысхан. Аха. Нимеге. Хадыдаң хада тоғынчабыс. Ил парча ол, да. Сірернің опыттарың хоостыра, пістің аал пазына, ол Воронин полған кізіні Торосовтың соонаң же депутат ол полча, аны хадыдаң хада хаап чӧрер кирек, я? Я, хадыдаң хада хаап чӧргенде, главаға саңай аныңнаң хада тоғынғанза. Аны мыннаң сығарбас кирек полча, мында кил чуртазын, кӧрзін прай мын. А Торосов иди килҷең, сыбыра кил парҷаң. Анаң кирек кізіні тарт киле пирҷең. Вот ол дорожный хозяйствоның министрін Волковты. Анаң мында чӧрлеп кӧрчебіс. Верховный Совет депутаттарын кӧзіг кӧп, оларның анда ахча кӧп же. Оларны хадыдаң хада полыстырар кирек. Амох мында пар хабар азыбызым. Ол олар чӧбі Политов, Карл Маркс аал хоостыра мында суулап чӧрчелер. Ну, олар таап аларға тимненчелер пазох. Любовь Айошевна сірернің контакт арғыстар санында чоғыл? Чоғыл. Аха, амох асчам аның страницаны мына пазылах. Ну, Айошевнаны таныпчам мин аны, а мында чоғыл. Ну вот, ам кӧріңер, истіңер, ниме аны пазылтыр. Сегодня члены Общественного совета при Министерстве образования и науки Республики Хакасия провели выездное заседание на базе учительского дома начальной школы в одном из самых отдалённых уголков Аскизского района, аале Политов, где проживает менее 100 человек. В аале нет ФАПа, клуба, и школа является тем центром, куда жители обращаются за советом, а учитель всегда может донести проблемы. Короче, олар ниме, аал килізінеңер чоохтапчалар мында. Минче, тахта ит пиріңер, ам же кирек оларға тахта, Карл Маркстағылар ам тахта сурапчалар. Тӧс ох кизіре. Ну, хайди кирек полбаҷаң, кирек, конечно. Ол мының алнында кирек полған. А найны сидікчілер полған, оғырлар найны полчалар. Я, аны тус пасха полған, ам тус пасха идӧк, аннаңар оларға тахта кирек, я. Ам пасха тустың. Ам ол тахтаны хайди оларға пӱдіріп пирерге? Воронин полыс пирерге кирек полған, я. Я, депутат полча, ам пістің главаға андар айланғанза. Аны хада тоғынар, аны хыймырадарға, ол чӱгӱрзін нимеге, чонға полыс. Я. Ахча тапсын нимеге, мост идібізерге. Оның ла кӧп, тың на кӧп ахча кирек нимес, кічіг суғды мост идібізерге. Но мин ам сизінчем, піди пол чӧрерлер, табығлар чағдапча. Ам не чӱгӱр чӧрерлер олар. Ворониннің ӱчӱн анда туда-сюда, ары-пеері, и пір ниме дее итпин, піди суулап ла парыбызарлар. Амох ниме, чонға хайди-да сизік поларға кирек. Я, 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 я. Но минің пак сурығлар тоозыл парды, сірернің хоза хосчаң нимелер пар ба? А, ну, ниме чоохтирым паза. Андағ даа мин сірернің номерлеріңні. Алғыс сірерге, нимеге. Мин сірернің номерлеріңні, ниме, телефоныма кир салам, кирек полза, сығдыра турым, че бе? Чарир ба? Чарир, чарир, ноға чарабазын. Че, алғыс ползын, Анай Аркем, чаным чоохтар.